Националон проект «Образование» фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты сарӕзтой сӕрмагонд лекцитӕ химийы уроктӕ чи дӕтты, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Лекцитӕ бакаст Булат Курамшин. Уый иумӕ дыууӕ хатты нӕ рамбылдта ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕты. Ӕрцыд Казанӕй. Ӕртӕ боны дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн. Ацы фембӕлдӕй ахуыргӕнджытӕ разыйӕ баззадысты. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бафӕндыд фӕсаууонмӕ ахуыртӕ дӕр саразын. Афӕдзы кӕрон Булат Курамшин хъуамӕ ногӕй саккаг кӕна нӕ республикӕмӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы мах ам ахуыр кодтам олимпиадон хӕслӕвӕрдты ӕвзарыныл. Ӕмӕ стыр бузныг ӕрыгон адӕймагӕн Булатӕн, кӕцы нӕм ӕрбацыди Казанӕй ӕмӕ нын равдыста, куыд гӕнгӕ сты уыцы хӕслӕвӕрдтӕ. Ныр та махӕн дӕр нӕ бон у куыд растдӕр ӕмӕ хуыздӕр уыцы зонындзинӕдтӕ нӕ сывӕллӕттӕн.